Ministra Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Adaljiza Magno, presiza rona, akompaña no tau atensaun ba juventude sira-nia terus iha estranjeiru. Tersa-feira semana ne'e, liuhusi intervensaun polítika iha Parlamentu Nasionál Dili, deputada bankada KHUNTO Olinda Guterres lamenta tebes ho ministra MNEK, Adaljiza Magno nia servisu, ne'ebé rezulta juventude sira sai vítima iha ema nia rain. Hakarak hato'o mós ita-nia ema sira ne'ebé, por kalan iha uma oras kalan, husi Portugal telefone mai. Dehan katak amá, ami mai ne'e, ami-nia pasar la tau iha fatin ida maibé, iha de'it ami-nia kabaas leten, ami dudu malu, orsida dudu malu bá toba ne'ebá, orsida dudu malu mai toba ne'e. Ne'ebé ami pelumenus ita halo xamada ida ba ministra MNEK, señora Adaljiza, bele mai ne'e halo took pergunta ruma ba nia tanba nia ministra de Negósiu Estranjeiru. Kooperasaun. Koopera ona be ministra be estranjeiru Portugal nian ka lae? Keta halo ministra Timor nian keta halo be sai tilun biuk fali. Ita loroloron ema ne'ebé de'it husu rona dehan katak ita-nia ema sira labarik sira bá ne'ebá ne'e terus liu. Mas ministra luar negeri, luar negeri, estranjeiru. Nia labele komunika ba ministra ne'ebá. Entaun ita haluha tiha ita-nia labarik sira ne'ebé maka bá iha rai-li'ur. Sira sala tiha ona, nia inan-aman foti ema nia osan 3000, hodi selu ba sira-nia viajen, agora ita mós tau sala tanba ita-nia labarik sira ne'ebé bá ne'ebá. Koitadu. Ministra ida-ne'e, ohin sai aviaun, bainrua fila, bainrua bá fali, bainrua hanesan la'o ba nia dapur laran. Tama sai, tama sai. Parlamentu Nasionál lamenta mós tanba dala barak ona bolu Ministra Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun atu halo audiénsia, maibé la marka prezensa iha plenária Parlamentu Nasionál. Reportajen Imelda Fátima, Celestina Falo, Televizaun Timor Post.